planète. Une fille comme les autres. Mais quand le destin me choisit pour lutter contre les forces du mal, je deviens Miraculous Ladybug. Miraculous, dans ton bonheur, l'été magique et l'été chance. Miraculous, l'été du cœur, être héroïque en cas d'urgence. Miraculous, miraculous. C'est qui? J'y comprends rien. Les énigmes traduites par Maître Fou ne veulent rien dire. Normal, leur sens est volontairement caché pour protéger le secret de nos pouvoirs magiques. Oui, mais qu'est-ce qui se passe si même la gardienne des Miraculous est incapable de les comprendre? Maître Fou aussi a eu du mal à résoudre les premières. Et souviens-toi, il n'aurait jamais décodé le secret du pouvoir aquatique sans toi. T'as raison, je vais finir par les déchiffrer. Qu'est-ce que vous faites? La ville de Paris se prépare à fêter l'anniversaire du célèbre prince Ali qui se... Un reportage exclusif sur la vie d'Adrien. Adrien. Nous avons pu suivre le quotidien du célèbre mannequin. Parfait! Éblouissant! Ma, il me faut un sourire plus al dente. Un grade des dragons dégrade un dragon gradé. Un grade des dragons dégrade un dragon gradé. Pas mal, mais tu crois que tu peux me le refaire un petit peu plus orange? Il a vraiment une vie formidable. Oh, mais quelle journée interminable. Sans même une pause déjeuner. C'est intolérable. Voilà, je suis enfin libre. Blague, transforme-moi. Oh non! Buginette? Ici Ladybug, laissez un message. Salut Buginette, eh bien je suis là au rendez-vous comme d'habitude, fidèle au poste. C'est l'heure de notre patrouille. T'as pas oublié, n'est-ce pas?